Chunastá go bh cóirde is mi sé ón bí agus siúd é Leabhar-mheas agus an ceann a bheith á bheas a giniú ná ceannín beag do fáistí ar bhanam Dóchas Pócas agus is bailm tanm. Éilis Neary is scríg agus Éabhlóid dáilsigh agus tá pictúirí áile an is an cé rinne pictúirí atá si go das. Ar na bhaisiú ag Éilis Neary freisin. Well, sin buanis an dárad in éanacht. Agus tá leiríonn seo annach ar fad ní nach beidir trocha lehanach na mar sin an agus banan sé le an charachtar beag seo Dóchas Pócas sráid bailile banan sé le bitheagsúlacht agus le cuasaí timpeachta tá na pictúirí go das agus tá sais elementí de chultúr na Hafrica I gceist leis an gceart sin gur bé Dóchas Pócas an tá sé tána rís ó léas an leabhar seo. Se Dóchas Pócas sin é charachtar hagans agus bhíon cecht le múna ag Dóchas Pócas. Tá an téacs an is ranta beag a rímúile ag tá gceist. Agus tá cuireadh sin beidir níos fearr ná a chéile uaireanta beidir nach bhfuil an rithim nó brethir chanúntaí agus madaireachtaí agus leid cuireadh go níos fearr ná a chéile uaireanta beidir agus siúrad atá dúlánach ach beidir nach bhfuil sé nach chun na ranta ortha chomh maith le na cín eile. Tá sé dechar go maith sais an riam agus an bhadaireacht a chuinneáil mar an ggéanna ach sin iad le leabhar is mó agus is fearr an éirí le stáilm. Agus beidir madaireachtaí níos dúchasaí in áiteanna beidir riach le duine ach is dechar sin scríomh ach uaireanta feictear lehéad. Aber an ché ceann tá sé gan cháim ach cín eile le mé sleachtas. Bhí sráid bhaile beag bhí scáin sléomh áidhhar ceola ar feadh na géalta bhúltaí ceola an gan stad gan stéanna ar bhíoch an éile I mór réime. A chuig an ceol in éag de réir chéile is tháinig críoch gan chuine leis an bhéile sé sin go breá agus snasta agus go das ach an sin. Ba éibrí é ahar na báistí ní raibh a thóir amháin. D'oibre sé le fón agus foiinemh sa chearlan. Thóg sé uirla siad de lá agus de ihe níor thuúin a chearlan riamh nach ihe. Beidir go mise ag parsáil na géad lín san áig ag scanáil na géad línta sin ar bhealach éagsúil ach beidir nach chuis sin có snasta na cín eile. Ní ag sin tá an eilín anna snasta go deil tá is rudí seo ann elementí eilín Pócas is doim agus tá scéalbeag snasta sin lí agus beidir go an thóg sé le páistí bheith atá sa machar léamh is bralam an tanm Dóchas Pócas is bralam na Dóchas Pócas is bralam na dúblóga úmacha céanna agus an rím is bralam daoine rím agus beidir go spreagach sé daoine le bheith léamh nó páistí daoine beaga bheith léamh le hain. Sin é Dóchas Pócas bheith Éilis Neary agus Éabhlóid a dáisigh. Slán am líana chuirde.